bia sana ande onsiase ototegerete kurwa gusande onsiase ogutusangia kurwa igotorega iga ase igeikaro kia bene asutete okwanira mang'ana makeigo no mogeni onega ese studio yaito ya lero angene getinga kieri toke una tekaransteiga tutete okwana igoro yeng'ana itu abere tokogosoria ime ye studio ewiki ngima twabere tugukwana igoro ya gender based violence na intubuna omugusi ng'ana ki turanyare gukwana nerio gerimo erinderio tokonya nego keania ebikoro bya ebyechisegi ase chinka ase nyuomo ase meremo sabana baito nebintu binde binge oise koinyora amatuka etire ekesinkere kiarenge kiabete gusi ase omusubati oyomo anyare tokoba gusire obugima bwaye ase chinjira chitamanyikaini na omusubati oyo iga gwikabona buna togokwana taraenigwa na iga yonde komo ne sister yaye oyo ngokaribisha ase gepindi erinderi yatotebinga na kiakorokwa ngayarwa na obwamate bwaye uchia senya gusira erinderi otomanye kurworo togendere gukwana omurubirito karibu. Asante sana Maria tanguro kuru nyakara royo nyakwara wali nyangoso nsoyo gukwana muswati utogukwana rosirete noyo minto na rokumbwate na kiakorokwa zakorokwa haile nyambusi nyakwara haile nyambusi nyakwara nyuma tarasira nanyomire bakorete nyangu nabwate nabana babiri ngai bamenyete omusasa abunkisi county asobwanga kenyuma tutarachikogosoria ng'ana yatobeka iga ritukoria rero nonyare gutwerera ng'a inkikiabete ase nyomo yabo amatuka bwanguga teranyore gasi omwaka 2019 konyaga korire biashara 2019 ali anyore gasi school ya Bomba ayo ari ngo umwalimu urikire na serikali gusina school 2019 ali na serikali okay kono kurumuna nyalete gasi batwalete chisho no mugakoye bakaba bakonya guchandana nuko kagera na gukabucha akororanga tarachire gusine gasi abalimu bali akonyorororo roranga ngomura barumukuru kira baka ogwaka nonyesimi ori atagete kumanya ngo imwaka ne umwakwana nero kimo kwanera nere gikaida kono umutinyo kiando mwakori umunyaruko nabwete bwoya akanda mpaka nakuru asi yangu yanamita sinyo basi nyaneta akagenda nabana igo mbatwarete baumanete uyo akarora ubugima bwa moko naira agasoka omusubati agasoka nabana erio last year umutinyo kiana akeragenda nakuru akaberorora chibwikigera agatata guchiga litindi koirana tata akamutebya nchibona uchoche to umirana n'umusacha uyu nkaga igana baga katuganga onyamo gutigana lendekera umuntu ndakora ibitubya yitukairane tokuru nakuru bakaumirana n'umusacha okorora ngakamwebera lirende litukori rimambi yaliekina bakaigwana ng'abono bali gukwanira kende bagateba mang'ana babwate makeigo banyakuli umusacha yakabamo kirende n'abana akagenda ne family yawe igo bono omusubati akairanaka bakairana bwoye bakagendera kumenya n'umugakoye arafu kurwabu lakini munagenda wiki ibere nsherete umusacha yaikanya kumuboli ng'ana kuruga igakonya asole muntu tayoli gukurenda nakuwa bwata freedom ugutara muno tagete igo mugakoyo garinga suspicious ngo mongino na beranyare kane ngaga bwato busanisko bono umusubati yamang'ana yakamubukira and after chiwiki ibere akairanaka ekerayiranaka agachaka bwaka chisabu ngakinga kiakorubwa yagaira rituke elimo kwenye chiskuru chego iro mutinyi komi akarwe skuru akanda busongo busiya abana uko boli ngakige
njira turaika tutigana n'umugako ng'aki abana babako bali bakamuoya fomu gete bakamutaigenda onya ikiwiki bere kurubona moko nyora muyigwananire o ichulie fomu yole atatogotemu na togokora kale njira umusacha uyo namwakirite simu bakaumirana umusacha uyo yebono isabana ekero baumirana bagakuana mbalinge n'umulisi bagakuana koma kero bakuana umulisi uyo againtervene agamatariaya tigacha mangana amange mwanda mubera mu family kurwagu bakaigwana liende umusacha uyo yakamulini galimba kaka bagaikankanga saa 2 ya butuko bakaragira ororo umusacha agatabitanga yaya ngo chande mandu chikuye family yanyu bakagenda umusasa abo bakagenda nkasito nkasino one kero umusacha uya soka akagenda mambi yaye mambi agacha kuye abana bakamera kero bagenda bado bugana nguchi tuko bakora eribo yeti abana bakagenda plus no mungina bakagenda umusasa kero bagenda bado bugana nabo bwagenda takoboko okay umunyaruko ya gatebanga bugumugo andoche tinko nyara agacha kona tata gamutebiyaya ubugimo menyerete nayo manyete nayo rarere ngana kiyokora ono kale school January y'umwaka uyu asoire gasi bona asoire gasi kitali kichenge nana January ikibande kiya ikibasi ekero byasira akagenda magana police station yakaripot ikibande kiya yangesirete byasirete ko nyumba gusabwate bintu byaye documents arenge sabali na kibyasirete byasirete ko nyumba bagi okay ekera genda report akaira ni school kitariki 10 umusacha uyo yakaenda the same police station ya Magina akariporting umusubati yone ngatagete kunywa sumu aya n'abana sumu akariporting amukaye igatagete anywe sumu aya n'abana sumu nekene nkiarenge your sister na konyogosere ibigochweita tanya gukwana gentekyo nandi nonye gento kiagereta aberire senyomi yo matuka yansi nigoro y'abana abaye ngaki arakore abe in peace kali n'abana baye okay ekero ya report bono nkigeka ekera report yeo bia yetu alafu igaika chitariki 14 igali gete obie yumage nanye begete chitariki 10 chitariki 14 umuskali urumagana agakesi mugoche skuru ugwakira umwalimu getenga urangiri ugochimagana mwana soera iroro agakira umwalimu we skuru we say your sister agosomi agate yo mwalimu uyu ngorangeli ugoche police station na stakiri ngostageti umwalimu no musacha uyo limocho ndirelia mustakiri muskali utamutebe tirimocho lakini gama tebe tinga mbatagete gukwana na chieto mwalimu we ko chieti kagero muskali uya gacha bake school mwalimu inamwira nebetibolo muskali uya gacha bake school ekerache school bagakona ne principal kumatema abarimu bao bangose bagakona abu ne principal mwalimu uya karangirwa kara 70 ngagandangiri nyende gochie station namatenje no mwabisabwe serikali ne bontagete njuo mu ikuru school bagakona abu bagakora ekero mara bayaika sister yana karu school akagenda limagana uko chikugori rindi ngakina abegete obigaika muranga nachigwanda ekeraika agapona n'abaskali abo bagakora akayimuka akaira nabana kuchigora nanyorete kibandeke ikibandeke nachitaga kenyora ngaya kenyorete umusacha uyo kibwata ngencho kiake akirite igakiruse pie bagini lakini karomu nyaruko yamu tamoereze sababu ngikiagereta kiruse bagini ekeramu boli umusacha uyo geto akagenda asapa getie gali compound akaruse kibande kiria kamareta wana sababu akiruse reti temanye kai korwabwo
naki mbagendete komenya bia after that bono ya esimi yali kukomagana sibakira ikamagana akaburia yeke banda bakamutezi bado turatuma usimu turafya nira netero ikabuoyo bitukenge na yema rwa kwetu asema kintu kikamuri kurwago kero airu mochari mugako ene ari omuingi tikurwago sakurete moya compound yabo iga narwarete mwalinge gasi mpaka saa 11. Okay. Omugako ene ari omwirete nyagitari yekeranyorete gaku amoimo getikuru nyumba agagu akarangiria omumuragete jirani akomataina madam onyure esumu nchitumuire nyagitari. Igo litukeri madam na arenge school mpaka margo bakainuka agacha nyumba ikamanya kunyarikana nga madam onyure esumu muno musacho iyo natwakirite bakachisimi na gwakirite ai na ngakirite ekera gwakirite nkia gotebete iga ngakirite agontenya musiko mino kerese nakamurigirio mboliga na munyorire stoine anyete esumu nanya gitari ntaite kumumino kindora gusimba mukono. Okay. Na kurwabu bona yarangiretio mumuragete jirani akomatenga madam munde byo nchitumuire nyagitari kibono bakamubeke galini bakamuira lakini nchiraga iga kurwaga tatati saa 2:30 nyagitari yakumuira gachitego ikanya gitari saa 5:30 ya butuku nakigwa koreto kamanya saa 5 baigite nande ngwarengo umunyaruko minto narengororo urindi busongo iriata gatagatoba Kristo Mariani yakumuira sister yawe akayirira bucho akabaganya bakairegeka how far ere korugo yega bwese anywerete sumuyu egotebekana mpaka Kristo Mariani akarogo pima korugo musasasi bamenyete mpaka busongeranya kilometers 20 kilometers igo kuringana nayo rocenge kebairete nekenene ekero baigete nyagitari what happened ekero baigete nyagitari bakareta stretcher rinde babeko murwero lakini muna abigete stretcher agali na mbanya gitari mba mukuneti she was just dead. She was dead on arrival. Okay. Na kurwabu bana tugacha tukabange merubiri yoko mwana nyuma mutara bange merubiri ari asenya gitari noroche kero monta ekero murwaire ekero kwaretiro murwaire asenya gitari totebe tiarenge accident tiarenge maybe robberies gosekende ekera arentirwa bono mubirori buno ika on arrival eyune police case bona ere muna mu basigari mbabete involved desengane muna mu igetiali na beta na araka abanyagitali bakumuboli nchikiali oyo aya nesumwanyete lakini kero kwa bale koligererio mubere obwata physical injuries bayibi gotu amagoko gayigokororanga gasibirani arogete bakomatayo tali monto onyete sumu kero kumogeri no monto ugochaka kubayiri aya mu beke gochiago ntaite gosoka nchikorora abana natiganyira akabo mwango kubatei bamubeke mochari Maria abasikari bagita babeta natedinga bamutiga soke asini nchogale tumuntu okwetaga abasikari bakisi nari bachika bakamubira ekerabu atu akabetu SL ya kisi kurwabu amangana kagendera gende ukwane mona akegera abantu bakoigwe mbabwate tuno mumuroyo atebetiamo oyo yarangereti nga madam onyure sumu igo omumuroyo achete bakagenda nere nyagitari bakabwate nererende kurwagwa abasikari bakaimuka bakaenda to the scene of crime bakanyara abana nabo bari basiekereire nyumba umunyaruka bwigasiera na igete basoka mapema akagenda yare gatamete gasogete ekera naigwete umusubati umunari gukura iri ari kuitu ogosoka iga abantu bakomatenga ira na nyumba kera ira na nyumba
naenda akaibu sister yana kumurangiri naenda naenda agacoka eria kabiri bali bakamata twagoteyobera nyumba tubasa gucoka gose munyaruko byo akaira na nyumba ira na nyumba after 5 minutes mugako byo sister nagaje muchaka kumugori ngaki nada mochira akamata ya karaji na mwakire ngesi nyorora gusochira musiko yakamata nada mtu wako ananaira manta inegali male goche achikorora aba nakora mwakiraye ko ibusenko kubolia erio nekero arure nyagitari gose nekero konyora madam atara iru nyagitari at what point bale go communicate ni bona bago communicate madam mutiru no ale stoine tararusi borora iru mocha eri bono tararangir nonye mumuroria okay uko makuru uko matenga ukorora nga simia etali kubugori simiani musubati yo byegasi akamataya dokumwakira tigato banyango cyari kwani ekero madam arwite skuru agacha nyumba musiko gastare ngo tarochi madam ugocha e compound yaba mune agachira ekero ukurukuru bita ukutangana kumire esto yebituma alafu enyumba bana sibamenya tere go chimate nande muna gochiroche yagachire koroba bona sibamenya tere muna underground bona muntu unanya gukura kurugeita ibyo bindi bikwanda igo bone stay yerege itaruguru bone kero omungwano uyu bona umusacho umugako uyu madam kera ire twakairu police omubero iri rumochari kinanki abegetu koti ekiamada yes ekere kiamada kiabeko abasoka ne bond ugo bono ekineke ngobegete kina n'abasikari bati okay bakanero rengo mukagerwa bono ekera soka ne bond oiranireka omongino ya mochari yakali egekekyo how long was that korubuna abwate tu na korubuna kuna madam ile tu mochari mbura no musacho yakabwate egekakingana na kiabeta abwate bakagasoka na korete chiwiki ibere bono ange ibere isato iga bono korwerio paka bono madam taraene a reason family chonse nche umeranete umugako yaye kerarenge sel bakagamba bakayibonanga madam wanyu buga umusase zenyencho no bamenyete umunanyone tuno wanywa meire no bamenyira abo umusasa tukabanga amatanga abakitariki 29 ya January this year 2021 Bona kero yaika chitariki 28 atwale ko rusi mo bere Krista Marian moiro musasa oya nibu chitariki 29 tukaimoka abantu bakebanga nechirari bakando musafara Krista Marian togo ikorora togo tayinga yaya umubere toko moko nyara konyasoki mune side yo musubati mweka kuika abantu bakusoba umusacha na barabo barugoye urego ikababo ona mumuro mwabona ale tu abangete nare no balenge pato kulani eriko umusacho oyo mukoyo konyorogore irwe ya yekeremero byali kubangu ime bada okay ono nalito koboli mumuro mwabatoka mwakire sinyo otatainga ari nyamira tukumuboli nyamira ne tuabange tukaurusi umubere ngaya yabona mapema ngango cyande go kisasa bayiga tucyakimero lakini kero tokoligere liko rusobo muntu talengororo nonyoyo tukararanga engana nero mwaruseti umubere gitukeri obero yo torusiri senyencho ekero mumuro mwabakigocha abantu banya babeire barosire chinza kiyagira abasikali bagacha baga disrupt rende mubere tochi basoka abasikali nkibare go disrupt byumubere tosoka ekero mumuro yo mwabacha libirera ndi amachati ko bororo kera abantu bakumubole ndenga kigo tuwa bangete ngi mutari gocha musaini akagwa akakana takonyara gusaini mugamuro mwabachi go tindeko mumuro mwabataye toko muboli bende kera tuwali kubeke emirubiri wose no kwale ande no mwita betenga
ya harusi bugaiga aeni agateba nga mumuromi ntonche nimumanyete n'omuntu ndasaini boniga mukaya ndatindeku ogocha kurwechera inchagocha kubwata inchamo amuretere kina of course abuno nkomeki alenge sense lakini bono aekero muri mocha lingorangirite basi nake basikali bakorete bakamanya ngari bererandiro kusina abantu ba mocha libarangirite abaiga korusobo musacha oyo mbamanyete nga nkikiagenderete igo nabo barangirite abasikali so abasikali bagachamuka ba disrupted mubere tochiete gosoka lakini clearance ero yoko mweninja alengo geko ere kineke nkere koti buna bwateba clearance yoko mweninja alengo ororo nelibonekera omusacha oyo achigosoka nali muna tanje tomubere osoke nalibona muna rwetechera agachaka otanga atagete arusi omubere agu anyoire bonchari achikonyanyoro bona igambora yo mukoyo isikali ekina kiayenke genderete bono ere gatagete achikoeni omung'inoye bonchari na inu koruse ino mutagete omusubati omino aeni guga omusase ase bamenyete emyaka yonsi kuru munanyomete nonyenyangi nao yabete risibugi ogende nakirende taranyarekana muroyo musacha nyene nakirenda tarero mubiri wibonchari achikomoye mwabegete kina gusengi konye ataramurusi twanyorete ubekire miroberi yokorusi omubiri mochari totamanyeti anyoire achikonyanya agakira abantu chisini abandi akabalikira chimessage nga ngabwata amatanga itukogete nalitokonyora abantu bakubori ng'aki amatanga toigwete itukogeta tayaya ntomanyete konekero twanyora ng'emeroberi yokorusia omubere kisiri nerororo ali mune family toirete ekina kotini ng'aki oyo n'omuntu bwa serikali madam n'omuntu bwa serikali orende takoimokigwa chigotugutu mune ekebusi yane nonya abantu batamanyeti matanga atabangire igo bono mugatenenia matanga okogani kwino bune family nkorukiuko mune family etwale koganima madam wae nigo omusasa ase bamenyire koru banyumanete 2014 no bamenyire gabo madam no amanyire no anyoreire abana baye bonsi pi nonya abasani abwate no bari gabo mwaka kiba chieto musasa igo bamenya togembo koru bagenda omusasa bakorire emyaka 5 abu bagore to misi bakagachororo no bamenyete n'abana babo so inuko ni kwino bune family mutagetaye ni bwo musasa mwanya ko bori umungwano uyu nkeko yaratete ko iri umuswati obonchari tatete kumutinde ko musasa bono egento kende gekogera tuganetia aya ni buga ibo musasa kuri muno muswati yakwete communication between the two families failure completely morigo kwana ntoligo kwana bona ni tokanga matanga ya iriru bonchari na bera aba konkuruse itogwatendia matanga ya esenyencho as it stands now togobie buna we are enemies bwa matembori buya bona kintu mune family to affiliate tingale ko ngo ali omusasa it is a neutral ground tali seito abantu bakuru uwo yago bakuru bonchari bacho musasa na bakuru seino bache na baro bacho musasa it is a neutral ground to all of us okay boni gabuna to gukwana iga abana bamaremu gaibari abana bamaremu balenga seino sei at what point baru tutoba gacha gituko liri sister yana kwete liri tato mwabo muna bwatatu abasikali mbayimugete bakanda to the scene of crime umusacho yona abayeteke fungo bakanda bakayibura bakanyora abana nabo bali nyumba nali abasikali batebatire ndabayibolinga bagenda n'abana abo kwera bone gabu go ba yabegete bune scene of crime na bono egento kere kyogo kumio mo tegereri na nde bunorigerete video yegankeri kwanza tumanye ngekine kenkere kotini na ekere kotini ese chinchira ibere ekine getangani ne kiamada ekina gya kabere ne keiga kebekire kyogo ekegiatenetia matanga umusibati yo tabasa kuchikoenigwa
bunchari kurenda niwe chinsemo cy'omusasa no gwate kuburia konde uraburia obokonyi gusekendo uraganie undo rigeretie gepindi eke gusabara ibaito nonde mbokonyi mboro muragani ntumune family gotoraburi bara nyarebo swana na batokonya elinde omusubati yo nigu kemasikani n'omuntu wa serikali esenyenje nambo yagabu tagachiroro esenyenje nanyanyomba tabwatio mwabere moko enda kotini ekore kine kero kire kotini mubwata matukali mwire moko enda mpoganda to nakimo mogenderete ngia takeire koba chitariki 12 nkiaga lakini akanyari kana mujaji ubate kinye kita garware tatare ngoro nde bagatane karara irane agara tuko karegi bone kinye kigia sukibu baka chitariki sa oro chomotinyo sita igo bono ntugo toratwara ogosemeria no kwegena buna ekina gokirese kigambiro tuganye toigwa matokeo narari kurende bono mwaigure egento ekenne kiagera tukwane mwaigure ng'amang'ana ya iga yechisegie chiasenyomo no bwa matenchirororo na mang'ana yenyomo na mange na makongu kurende kugwasoire senyomeye nigorori yao no mwanchio motebererani wororo igo moigwane goitana ngokoreta ichiburinde lyonse korende gokoreta obororo na mayanda gochiase chi family chots ibere gokorera tokore bingana lyo mweli eliana lyo mweli ne lina bangendete gotebanga umugako yo yari gwanja umusubati yanibu bwoye esaga achite esawishe tinge kero karagu na nitamani kindi byarenge na wishe byanibu gaito musasa igaye umusubati umino ayinibu musasa ayande anyakogamba mwara mbiya mono sere tangoro kwa Nancy kwa mkumweri yake enana no mogeni torengenere Nyakara Nyakwara Ruth Nyakara Nyakwara oyure sister ya Aileen Nyambusi Nyakwara Aileen Nyambusi Nyakwara ni madam eri asirete bugima bwaye nagwe kabono taraini gwambia mono